Siyabulela kakhulu ukukhonziswa nguThixo. Izinto azithethileyo ngomama wethu. Yazi incwadi yaMaroma chapter 1 verse 11. Ithi kuba ndilangazelela ukunibona ukuze ndinabele isibabalo esisesomoya ukuze nizimasele. Xa ethetha umntu kaThixo waba isibabalo esisesomoya, a spiritual gift. Asifani silapha, asibizwanga ngokufanayo. Sibakhona isibabalo esibekelwe wena xa ethe umntu kaThixo wathetha phezu kobomi bakho. That is why it's important uba uyivule inhliziyo yakho and apply izinto uThixo azithethayo ngomama uMpostile ukuze nizimaseke. Nizimaseke. Sibuyele ezikethini zethu sizimasekile. Ngoba uThixo uthethile ngomntu kaThixo, ngomntu wakhe. Uthethile ngomama. Zaphuma awusiboni ngosibabalo somoya kodwa siba nesiqhamu. Mhlawumbe idukulenye into 20 years later kanti lo mntu kwakuthethiwe phezu kwakhe eyivulile inhliziyo sangena isibabalo somoya. Thixo uthatha ixesha udla ngothumama. Thixo wasebenze kuyo iyogqabhuka into sekudala kanti wafumana isibabalo esisesomoya. Amen.